Azul, akken ken-weɛdeɣ iḍelli, nniɣ-awen ad wen-id-awiɣ ttṣawer n unnar umenzu n novembre, anda asenfar uɛiwed-ines yetteddu akken iwata, d ayen i t-id-nwali di ttṣawer ara wen-id-nqeddem akka ass-akini, imi nerza ar dinna, nerza s ttawil n télécabine, comme d'habitude, sufella i d-nṣewwer kra, la vue d'ensemble n unnar umenzu n novembre, anda d-iban belli atan déjà sersen-d la pelouse-nni tajdiṭ ɣef kter ciṭuḥ, neɣ as-nini la moitié, nnefṣ, nnefṣ le terrain déjà sersen-t akka, ara d-walim tura, ad wen-id-nesɛeddi ttṣawer akini. Donc, voilà, normalement asenfar yetteddu akken iwata, akka t-id-tettwalim dakini mebɛid. Tura ad d-uɣalen ttṣawer ad d-walim yeqrib akkit, akken teẓram, annar umenzu n novembre yezga-d i tama tacerqit n temdint n Tizi Uzzu. Donc, asenfar yetteddu akken iwata, normalement, nwala le terrain, nnefṣ, nnefṣ akka tettwalim dakini, i sersen déjà, wwin-d akk ttawilat. Ad smektiɣ kan d asenfar ara ikelfen azal n 43 melyar n centimes, anda ad ɛiwden annar, ad ɛiwden diɣen tableau d'affichage, annar ad t-ɛiwden s la pelouse synthétique, donc cinquième génération, d taneggarut, pratiquement. U diɣenni, ad d-smektiɣ kan belli annar umenzu n novembre fetḥen-t, neɣ inauguren-t i tikkelt tamezwarut, ass n 12 meɣres 1978, d yiwen unnar yettawin azal n 20 alef imekwan. Voilà, yesɛa une tribune couverte yebḍan ɣef tlata, tella i tlemmast la tribune officielle, tama nniḍen diɣenni llant snat tamiwin couvertes i snat, donc, voilà, imekwan nniḍen mazal ur sɛan ara ttawil, imferǧen, ticki yekkat ugeffur neɣ ad yekkat, ama d ageffur, ama d iṭij, imferǧen ttɣiman dinna. Donc, ad rjun arma yefteḥ unnar i d-yezgan di Buxalfa. Dinna, kullec igerrez, d acu iɛeṭṭel cwiya bac ad t-faken. Nesla kan belli syan ad ɛejlen yes, meɛna ar tura mazal ur d-iban ara ɣer wanda yessaweḍ. Donc voilà, nniɣ-as ad d-twalim ttṣawer n unnar umenzu n novembre, akka tettwalim dakini ttṣawer icebḥen, tama tacerqit n temdint n Tizi Uzzu, yezga-d rrif n sbiṭar, sbiṭar n Tizi Uzzu, meɛrufen CHU Muḥemmed Nadir, donc, voilà, d waki, d tiki d ttṣawer exclusive i wen-id-wwiɣ, ma nezmer ad s-nsemmi exclusive, n unnar umenzu n novembre, nenna-yas ad wen-tent-id-nqeddem, maca ad twalim kan wanda yewweḍ usenfar. Mazal i tikkelt ar tayeḍ, bien sûr, ad nuɣal ɣer dihina, anda ad nwali ɣer wanda yewweḍ usenfar akini, télécabine, d ttawil i ɣ-isemḥen bac nekka-d sufella, nfilmi-d iwsawen, amek ara, d ayen i nessaweḍ, newwi-awen-id ttṣawer akini. Aql-i j'improvise, c'est de l'improvisation. Ur ktibeɣ walu, men ɣer quelques éléments d'information sdukleɣ-tent-id. Ad smektiɣ kan belli la JSK niqal tessurar deg unnar Ukil Remḍan, i 78 d asawen tetturar deg unnar umenzu n novembre. Tura ur neẓri ara lweqt ara tt-id-iṣiḥ bac ad turar, bien sûr, di deg unnar n Buxalfa, mazal diɣenni melmi ifuk ad s-fken isem, ur neẓra wa isem ara s-fken, kul yiwen d acu yeqqar, ilaq d isem n wa neɣ d isem n wa. Sya ar yimir, anef-as, ki yezzi-d nsemmi Buzid, neɣ i d-ilal ad s-nsemmi Buhlal. Voilà, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad d-nemlilit di l'émission i nwulef, ad d-nawi kra isallen ineggura akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.